ta'ala milo petunjuk langsung nalena misani nalena makatan ni alena pancaji balawoi alena matanoy nama gampang iya na to Nabi Ibrahim waktu na melo ya petama pie dia masara nyawana malaikat stres agar apa lima cen ni malaikat aku sudah pena kami Nabi Ibrahim lima mako melo ni adem param ake malaikat Ibrahim musammo gaji itu alemu maka da deko itu no maka dia Nabi Ibrahim wisasa nang kana to pi malu naya nay pasipulu nga ngaju nasi dia kampo tau pasipulu ngaju na manasaya may tuno nang kay patuda nga ako pa may kaya din para tama pi maka day maleka mapi din masila silang maka din Nabi Ibrahim aga silang ka nasa hinamay ko di tuno maka din Nabi Ibrahim aga di itu akat tamu maleka nasa melo ka bantu ko tapi demi na cucu bantu ko demi lau jay malaikat akhir demi na cucu bantu ko ilaw ko jolo alim muka ising ang ilaw ko po Allah Ta'ala maka demi malaikat maka demi Ibrahim agame matugasmu nasa naya maturo yang ingin si babusiya iya ko yalong nga isi law papore ang ingin law palutuman ang iya gue madehe napo papore busiya pande maka demi Nabi Ibrahim na podangi malaikat kinrome makume mangilo nasa o ilaw isibawan ako po ang Allah Ta'ala maka din Nabi Ibrahim ya ko kumi po ang Allah Ta'ala jadi ni ko suro iya mana langsung nasisang matoka na podangi malaikat nasisang matoka yan na to na kada Nabi Ibrahim tako maka hasbi Allah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ya din para lokopi maka di po nga Allah wi atak kuya pi naranno nga mewaybi tappa maka di po nga Allah na podangnya pi kulna ya narukuni bardan pi cakke ko wasalaman cakke mapasalama ala Ibrahim apa iya kini cakke na din pasalama mati-mati Nabi Ibrahim apa mati macakke maka di po nga Allah bardan wasalaman iya na capa na wasalaman isappa idihe agi yun roy andre iya mabarakain na mapasalama diga aga yapeng itamo kote simpan ni patapulo sona patapulo wanin na inutuno Nabi Ibrahim denandre api maluak motie nandre gie capu agie au mani makat de Nabi Ibrahim diga aga mariga namu wajujun na de to nandre api makka de tau pandri tapat kareka sipak nan itu api matuno ya ko nalagga ipo ang Allah Ta'ala sipak na dinat tuno sige gambara api mi ya di sipak nan iba po ang Allah Ta'ala nalagga api dinat tuno ya natukong ka aga-aga pa mo tapi ang katopa ko patareka ya tapi ya ko pa hikmal yang ibatena maka dayero Nabi Ibrahim napitangyo ko idi maka dadenan re andre kong kay nasongyo ko bayne na ko denol bitaw kasiya sinapandre makumato garidi ko bulata dedi di kollenna ni andre ni pura nanasu bayne na Nabi Ibrahim ro lain Nabi Ibrahim na tuda na degataw na si mamandre tappa makat de denandre dege senandre makat de lo sappa taw kasiya si anak yatim sappa angka panaruntu na panoli kadalo ko boleh kalau mandre si bawah tudang na pandre jolo iya nanae na pamandre Nabi Ibrahim maka dito pandre tapa hikmah iya ko mapaccing ya agagay mo sidak kamu ina pamandre denandre api wa hikmah iya na to napake papasae maka iya kong kaaga bunga tarala tappa pasidak kami nah sandi mula balu ito matot tariolo ya ko mapalin na andre de na sa jo na andre mala na andre ko de na pura na pandre chokin na nasa dia ng jo na andre chokin na pa maka de ro pasidak ka kada papasalama na curi Nabi Ibrahim tapi tanya tahu choki mina pandre yan na to ampay magpira choki kada jo mandre katu choki pandre jolo pura pinalinan recokina na pamandre itu sama karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan yo pidi ibampai pasar recokina patong mandre onroto na palasan
Tapi dia nak atau penrangnya deh. Itu ilmunya Pak Bu. Itu tomatot tadi Allah makom itu perinsina. Pada itu makanya Nabi tak sedekah yang paling besar mengalirkan air. Agar nabi kau awe iya naile mapa jala dinamo ina apa napa solo kupa ciri-cirinya. Manoko niya na nasa makojang-kojang. Asa wis tarumana niya tuma. Mana ka mapasolo we? Makojang-kojang mati matumunge. Agay masidak kay. Nasa ninong manue, ninong ngasuwe, ninong ulo-kuloe, matam mailayawa, nalay bere-bere, binala sari, manci pasidak ka. Sebab Nabi Tamatoma kada tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Ya na pakai Pak Galungnya ko Pak Galuh sabar ako nan ribalao nasa pasidekah. Itu na pakai. Itu nasa pasidekah. Iya naro nala dasar. O kuniro maka dadi gage ko nan ribalao pasidekah. Dali na meto itu balao. Makanya kena capur di dalek nama itu jire makiro tapi angkat tu nampak guru atau pandrita riolo na baca atau matot tak kumili mapenubine masih disigi ya asal lontara na meumpalo isa na yaitu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Tak dunia robo makoko kapan alamnya nih, 30 rua lampa, bisa nah dia baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri na ulai ko tilalan na. Tu subhana man halakani walam yansani min ar-rizqin katu, baca di situ. Itu 38 lembar kalau tidak salah. Timbal balik, oki-oki. Ia tu na baca tawe na rekumar medine na panalaw na pasigari na pasiramne denan re ulla de to nan re balao kato yan tu biasa na kada lontara na yung palo tapi kamu pika apa ko penra tasapa yaro cuma itu orang tidak baca padahal isinya itu adalah birit-birit iya. Tapakan jaki ni sakka na. Pak ya tu ko masali sakka na masinga to tu balaw. Pak makare ye naji makasiki mak dire sakka. Pak makometigi tau dinudi pataka lupangi. Ya ko mi maponobini milodong, matanang mi milodong, nanri balaw sina milodong, nanri ulo sina milodong. Sisana na dupa na lupai. Na lupai. Iya, terutama ko tama ko kanton na makumrey masiki niya tu. Maka ko pendra. Wih, si Jana macerame, setengah ni talua. Oh iya. Kemudian. Iya ro ale malabina nabi tau na makadaka. Maku manibatina maku ragi pasalama ki pabu. Makanya saya wasiatkan salawat ini mani. Kayak kami tapake. Tapi aja tasalai salawat Nur Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Napai baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Napai baca sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya kutulai baca kasih ratu setiap selesai sholat fardu terbaca kasih ratu. Ya kode tulai 70 na. Ya kode tulai cukup 40. Ya kode tulay 30 na. Ya kode mo patulay 10 na sidi. Ya kode tulay 7 na. Ya kode mo patalo na. Ya kode mo patalo. Allahumma salli bawa na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Aja na luk bangir salawat. Ya kutulay mali salawat sisap buses sotale salawat 1000. Tapi aku dia tulai kata baca mo ko matahaya kito salawat Ibrahimiyah. Yaitu salawat Ibrahimiyah bu tahaya itu pacapurannya wan dingipaki milaw dong. Ibaci at katallu na pato milaw dong. Itu akan doanya mustajabah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Hah? Wah, nakum itu sampai jangan. Toh? Iya ro baca. Iya kode tapala iya ro bismillah aka 10 sera napaki melodong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuai dengan jumlah hurufnya. 10 sera. Baca ke 10 sera napaki melodong. Terutama ko wae mi pake makbura. Karena sama-sama itu bacaan. Ke 10 sera. Kung kata suruh kidodongi we. Maka dato dodongi cede we sama-sama itu dibacaan. Dibacanya ke 10 sera, kenapa tuh milodong? Wadi dibaca Fatihah, ya kunadapi ya kana budo ya kana stain tapakuling katelu, tapi setiap antaranya yang beri memilau. Maka dia betapa anak Ustaz. Kayak pun ada, aciciran, tapatada ngilimat takusarana, dua wadi bacanya. Ya kotanya inna ansalnahu bisa kita bacakan. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Kapal amir to? Simak na kabay? Kapal mo? Angka kapuling merokwe? Angka mega. Angka tu ko pintu na kabay ka tu ketak belah dua. Angka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Apa datu tau pandrita si pulu na payoki itu ku pintu na kabay. Iya ku pura ki onak masam pajaloro tabaca kasi ratu deta kasi asi na pake. Itu barakan itu. Makanya itu kau tahu masam pajasuna subuh pura ki masam pajasuna subuh baca nih. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Sikiri na malaikat. Iya tu na baca malaikat ini lek dalle ibaca kasi ratu ya. Ya ku meki tambah astaghfirullahal azim. Dipacurir jadi subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullahal azim akasi ratu puragi masam pajasuna subuh atau sekalian sudah sholat subuh ya ku puragi masam pajaloro tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin ya ku dia tulek baca dua si polo natala la ilaha illallahul malikul haqqul mubin gangkana ya akasi ratu ya kupure asara matu agi baca Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri gangkan yero aja tale wahluluk datang min lisani gangkan Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri supaya malumu manang urusat tak kongka maka dawai malampela de ustaz de ulek baca kok kasih ratu ali mapuncoe alam nasara baca katelu kulu allahu katelu Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbi yassir wa la tu'assir. Akatalu setiap selesai sholat fardu tapi 5 atau tak tapalinna uku aro wa tata sebelah kiri. Napa isoro cede indok 5 menre uku tujuna jantungnya. Nah ibaca ya ro. Ya kongka masalah toloi tahu merusukan. Itu berkah. Apa lagi? Deto awe. Aga napi Pak Guromi ko dita player. Pakai alam nasrah. Alam nasrah. Aja na kurang kasi ratu baca lala na seso. Ini bisa parang betul. Alam nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Dr. Kiai Jilipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Ia paling mega na Pak Guru ng amalan bu, untuk derajat karir alam nasr yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, ia paling mega alam nasr. Angka lalu pasangnya napodanga enak ya ko angka tau mato angka bija-bijanna na bacamu itu tau mato na alam nasara akasiratu lalanna sesusiwani lobe salah itu nih ini terakhir sudah lobe ini sudah na bacamu
alam nasrah akasiratu lalanna sesusiwannya. Jadi nakura siratu 100 ke atas kalau mampu, kalau 100 saja. Akasiratu na anak-anaknya satu. Anak-anaknya insya Allah degaga Maria wa umron. Iya. Jadi kalau anak-anak kita sabi maca to baterai bisa kena lobe to di pacar may lobe to nilai. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anaknya tu Maria wa kedudukannya. Ya kung kau pa honor baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nah, sebab surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya makanya aku ipaki masuk paja sunnah. Ya aku masuk paja sunnah ki tali penguku. Bisa diulang sampai 11 kali atau 7 kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua dia nama digaga. Ya muri pakuli. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Digaga tahu penuh kehidupan aku yang amalkan. Akan selalu diangkat. Bertahap. Itu berkat. Dapat lamir atau? Surah Al-Insyirah. Alam Nasrah. Iya. Nah insya Allah. Ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya ni ko papakatan ng hati ina atay na. Kung masususay pa pinadungi, mandarima baramba aroy, mandarima dumba aroy masila bawang. Baca surah Al-Kausar, kemudian tenangkan insyaallah. Iya ni ko to lima susumpay pa pinadungi, cik desa kadamaji tulito melo macay na dito ka pakacay-chay ki, dito gaga susah na tuli mandari minre emosye, angkatu, nabita mapasanan. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Akatelu atau akapitu, maka dia nabita. Siapa yang membaca ini 3 kali atau 7 kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Angka hawa ku ipulukulalan na surga, ipalansut tamu kuatin, kung Allah Ta'ala warungannya itu dengan malaikatnya. Ipatamu kulalan na atina sehingga dia tenang. Ia sikiri 2 gunana, maka dia nabita. Siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakat. Makanya namanya itu ta'ala sikiri insyaAllah. Ya natiyasa sahada naruwe. Sahada pamulangnya. Ya ko makada syahadu an la ilaha illallah, tanya sahada naruwe itu. Ya ko sahada naruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Yang pay nabaca itu kay kita ko may matindro. Ang kataw malada lasanna, ibaca ya tunap pa itapuasan na itanay alebe. Insyaallah irisa tu kola sa pacapura si bawatan niya. Yan na tunah kada, akutana ko ukuruwe, sahada na munrui makutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.